السلام عليكم les jeunes. Bon, اليوم ان شاء الله باش نكملوا le dernier titre تاع le chapitre تاع la stéréochimie. في هذا le titre نحكوا على les stéréoisomères de conformation. Donc نعاود ندير un petit rappel على هذا le chapitre. حكينا في هذا le chapitre تاع la stéréochimie، قلنا عطينا une définition تاع des isomères. قلنا des isomères هما les molécules اللي عندهم même formule brute. قلنا كاين deux classes تاع les isomères: عندنا les isomères de constitution، عندنا les stéréoisomères. كي نحكي isomères de constitution، نحكي على les molécules اللي عندهم même formule brute mais la formule développée تكون différente، ما عندهمش la même formule développée. وشفنا les trois types تاع les isomères، قلنا isomères de fonction، de position et de chaîne. في les stéréoisomères، قلنا les stéréoisomères هما les molécules اللي عندهم même formule brute، même formule développée، mais la disposition تاع les atomes dans l'espace est différente، ما عندهمش la même disposition. وهنا حكينا على deux classes، قلنا les stéréoisomères de configuration et les stéréoisomères de conformation. هادو هما les stéréoisomères configuration et conformation. شفنا configuration، حكينا على les stéréoisomères géométriques في le cas تاع les molécules اللي عندهم des doubles liaisons، la structure تاعهم هذيك la double liaison تنجم تدي une configuration Z وتنجم تدي une configuration E. Pour les stéréoisomères optiques، شفناها في le cas تاع les molécules اللي عندهم des carbones asymétriques، هذاك le carbone asymétrique قد تكون عنده une configuration R ou S. اليوم ان شاء الله نشوفوا les stéréoisomères de conformation. Bon, كي نحكي stéréoisomères de conformation، غادي نحكي على deux cas. غادي نتريتي deux cas في هاد le cours. نتريتي le cas des molécules possédant dans leur structure un axe CC. Donc, c'est le premier cas. ونتريتي le cas تاع cas du cyclohexane et ses dérivés. نحكي على cas تاع les molécules اللي فيهم un axe CC. Donc cas des molécules possédant dans leur structure un axe CC. كي نحكي axe CC، نحكي على une liaison sigma où les atomes de carbone تاع هاد la liaison يكونوا hybridés sp3. واش معناتها sp3؟ هاد les carbones عندهم 4 liaisons simples، ما عندهمش des doubles وما عندهمش des triples. OK، donc هذا le cas تاع هاد les molécules. قد تكون la molécule يكون فيها plusieurs axes CC، بصح au moins يكون فيها un axe CC. كان la molécule ما يكونش فيها un axe CC، ما نجمش نحكي على des stéréoisomères de conformation. Le cas تاع cyclohexane, le cas تاع cyclohexane, cyclohexane c'est un cycle à 6 fait 6 atomes de carbone. Donc هذا le cyclohexane. Les dérivés تاع cyclohexane، قال le cyclohexane قد يكون monosubstitué، معناتها فيه une racine، قد يكون disubstitué، معناتها فيه une racine هنا وقد تكون عنده une racine هنا ولا هنا ولا هنا. OK، non، disubstitué، واه disubstitué معناتها هذيك ال R prime قد يدي هاد la position، قد يكون هنا oui وقد يكون هنا وقد يكون هنا. OK، وقد يكون trisubstitué. Trisubstitué معناتها فيه 3 substituants: R، R prime، R 2 prime. OK، R غادي يكون R 2 prime و R 2 prime، هذا trisubstitué. غادي نتريتو هاد les 4 cas: cyclohexane non substitué، cas تاع cyclohexane monosubstitué معناتها فيه un substituant، disubstitué et trisubstitué. شوفوا les 3 cas، les 4 cas. Donc نبدا نديفلوبي هذا، نحكي على cas تاع les molécules اللي فيهم un axe CC. Bon، غادي ندير le cas le plus simple، cas de l'éthane، la molécule plus simple اللي فيها axe CC. كي نحكي l'éthane، l'éthane c'est une liaison CH3 CH3 entre deux atomes du carbone. باش نحكي على un stéréoisomère de conformation, خصني نحكي على une représentation spatiale, وهاد la représentation spatiale تكون représentation Newman. دوك نقول لكم علاه نديرو représentation de Newman. Donc معناتها هاد la molécule ما نجمش نحكي على stéréoisomère de conformation في هاد la forme. خصني نشوف une représentation spatiale. قلنا représentation spatiale, عندنا حكينا على les trois types, Cram, Fischer, Newman. انا دوك معناتها باش نرسم Newman تاع هاد la molécule, قلت لكم toujours نفوتو على Cram. نبدا ب Cram. Cram تاع هاد la molécule غادي نديرها بهاد la forme. هنا H H H H H H. Donc هذه هي Cram. Bon, درت هاد le modèle. هذه هي la molécule اللي راني راسمها في la feuille. OK, هذه هي la molécule. Bon, هذا مع هذا مع هذا مع هذا راهم في le plan تاع la feuille. هادو هما. هذا نسميه هذا HA, هذا HB. معناتها هذا HA, هذا C C, هذا HB. هادو راهم en avant le plan تاع la feuille. هذا هو le plan تاع la feuille, هذا هو. OK, هذا راهم خارجين من la feuille. هادو هما, هذا وهذا راهم خارجين من la feuille, هذا وهذا. وهادو راهم داخلين في la feuille, هما هذا وهذا en arrière. هادو en arrière, هادو هما. هذا وهذا en avant, هادو هما. وهذا وهذا HA و HB مع C و C. هذا le plan اللي فيها les quatre éléments هو le plan تاع la feuille. Bon, باش ندير Newman, نبلاسي l'œil تاع l'observateur في l'axe CC, bien sûr. نجي هنا ولا هنا كيف كيف. انا اختاريت هاد l'angle ونشوف. Donc شنو غادي نشوف؟ مثلا نجي هنايا, نجي في هاد l'axe, نجي في هاد l'axe porteur تاع la liaison CC. مثلا غادي نشوف هاد la forme. كاين un petit décalage et en réalité H1 هذه هي la forme presque. OK, attends, c'est bon. هذا le premier plan فيه le carbone. هنا ال H1 H1, هذا راه en avant, هذا en arrière. Deuxième plan, ها الكربون, ها ال HB superposable على ال H1, HA, HB superposable على ال HA. وهنا bien sûr هذا en avant, هذا en arrière, هذا en avant, هذا en arrière. Donc j'obtiens هاد la forme. في ال premier plan عندي هاد la forme هنا HA en position axiale. هنا هاد ال H هذا هو نحطه هنايا, وهنا sur la gauche H. ومن بعد كي يجي ال disque, parce que هنايا le disque قلنا remplace la liaison CC, parce que ما نجمش نريبريزونتيها في ال cas تاع هاد la molécule في Newman. Donc ندير disque. ومن بعد في ال deuxième plan عندي ال HB. ال HB يجي superposable على ال HA. كاين ندير un petit décalage et en réalité قلنا l'angle dièdre ما بين هذا, l'angle dièdre معناتها entre le plan porteur تاع la liaison CH et le plan porteur تاع la liaison CB égale 0 degré. هنا H, c'est superposable, هادو راهم en avant. تجي هنا H تجي في هاد la position. Donc هذه هي la représentation de Newman تاع هاد la molécule. Donc هذه c'est une représentation de Cram. هذه c'est une représentation de Newman.